الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله. Махтау болсун Аллаху Тааланы кесине, хар барыбызны да ислам динде джаратыб, хар барыбызгъа да насыб, сыхат, рызкъы буюргъан Аллаху Тааланы кесине. Кюнде, кечеде да шукур этерча, керексизча ол насыбны Аллаху Таала кеси берсин. Аллаху Тааланы салауаты, саламы болсун дунияда адамланы ашхысы Мухаммад алейхиссалату уассаламгъа, къайсыны кючю бла биз ислам динни татыуун ангылагъанбыз, алхамдулиллах. Муслиман дин къарнашларым, муслимат дин эгечлерим. Мен шагъатлыкъ этеме бир Аллахдан башха илях болмагъанына, кесине къуллукъ этерге тыйыншлы болгъан. Дагъыда шагъатлыкъ этеме Мухаммад алейхиссалату уассалам Аллаху Тааланы сюйген къулу эмда келечиси болгъанына. Аллаху Тааланы кесинден разылыкъ тилейме. Джамагъат, хар барыбыз да разылыкъ тилерге керекбиз. Кимге? Файгъамбарны сахабаларына, аны юй ахлуларына, анга табигъ болгъанлагъа. Ислам динни бизге джукълатмай келтирген ашхы адамлагъа Аллах разы болсун. Аллах разы болсун бу сагъатда джамагъатха, миллетге белгили, белгисиз диними да кётюрейим, къарыулугъа, уллугъа да къарыуумдан келгенча болушлукъ излегеннге болушайым деб айланнган адамларыбыз бар, бизге белгили болмагъанлыкъгъа, биз аланы билмегенликге. Бар джамагъатны ичинде аллай адамла. Хакъ джюреги бла Аллахха ийнаннганла, хакъ джюреги бла Аллахдан къоркъгъанланы, хакъ джюреги бла Аллахха къуллукъ этгенлени. Я Аллах, сенден тилейме, сен разы бол, я Аллах, сен алагъа. Я Аллах, сен разы бол. Ислам динге ма кюнде, кечеде, хар кюн сайын джангы адамла къошулуб келелле. Алхамдулиллах. Алагъа да Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Бу кюн бир джаш былай келди да, сора ол адам алай айтды меннге: «Ишим, башым бары да пайдалыды. Мен харамгъа къатышханма да, Аллахдан къоркъама, мен къалай этерге билмейин турама. Меннге не болушлукъ бар, меннге ислам динден не пайда бар?» — деб. Ма бюгюн ма былайда сизни арагъызда ол адам. Да башха зат джокъду, ма сёз ючюн, Аллахны юйюндеди. Ант эт Аллах бла, мен экинчи ол затха къайтмазма деб. Алай айтхан сагъатда ол адам, алхамдулиллах, иманы бар ол адамны, ол джашны, къарнашыбызны джюрегинде. Ол адам келди былай къалтыраб, джылагъан этиб: «Эй Аллах, ант этеме мен сени бла, я Аллах, мен энди ол затха къайтмам», — деб алай айтхан сагъатда, ийнан, биз бир-эки сагъат тургъан болур эдик, кеси да джылады, мени да джылатды ол адам. Аллах ислам динге бегиб къалырча, ол юсюнде харам затындан кесиб бир джанына, кеси толу болуб, файдалы ёмюр сюрюрча Аллах кеси бир насыб берсин ол къарнашыма. Алхамдулиллах, бюгюн ма бизни ичибиздеди. Кюн эртден, ингир не бир заманлада келиб, къайдам, намаз этерге юренирге излейме деб. Иши да ашхы, рызкъысы да ашхы, къалгъаны да ашхы. Алхамдулиллах. Аллах разы болсун, къарнашым, сеннге. Аллах кеси ислам динге бегирча, ол насыбны Аллаху Таала кеси буюрсун. Муслиман дин къарнашларым, иншаАллах, бюгюн бир кесек уллу кёллюлюкню юсюнден да бир талай сёз айтайыкъ, Аллах буюрса. Уллу кёллюлюк ол неди десе, уллу кёллюлюк ол бир джабыуду, дейди. Къаллай джабыу? Аллахны кийими бар деб джокъду, ма былай бир абачады, дейди. Ол Аллаху Тааланы кесине тыйыншлы бир затды, дейди, уллу кёллюлюк, джамагъат. Ангыладыгъызмы? Адам уллу кёллю болгъан сагъатда ол Аллаху Тааладан ол джабыуну сыйырыб алады да, Аллах да ол адамны иманын тешеди. Аллах бла сакъланайыкъ. Биз кёребиз да, бири мени быллай бир илмум бар деб омакъланнган, ол къыйынлыкъгъа къалмай тохтамайды. Мени къаллай джашларым бар, не затны этерик деб тургъанлай джашларындан айырылады. Мени къаллай постум бар деб омакъланыб кишиге эс бёлмей тургъанлай постундан кетерге къыйын болады. Алаймыды? Кёргенсиз да. Сизге хаман бир примерге, бир юлгюге бирин айтама. Шахарда 91-чи джыл бир адамгъа къайгъы сёзге бардыкъ. Джангы бир джашы бла бир къызы бар эди ол адам. Ол ауушду да. Баргъан эдик, кърал тюрелликди деб айтхан болур эдиле анга, юйюню ичи алай тургъанлай склад эди. Джангыз джаш авария болуб ёлгенинде, арбазына кирген сагъатда 4 минутда, 5 минутда Волгасы бар эди, аны хапарын айтыб тура эди ол адам, джашым ёлдю демей. Къалды да кетди да, дагъыда узамайын къызы ёлдю ол адамны. Ну, мен бармагъанма, ол аллында былай ачыуча болгъан эди да, былай, ол джашны мен таныгъан джаш эди. Артдан бармагъан эдим джаназасына, олтуруп къарагъанма. Сора ол адамла, эри да, къатыны да, ма къоллары къалтырап къалдыла, Паркинсон болуп. Къалтырап къалгъанда, къарнашыны ёксюз юйдегиси, беш сабийи къалып кетген эди да, ол ёксюзлеге чырт да къарамагъан эди. Бири былай сорады да, аланы бири юйленнгенлеринде: «Не этдинг сен алагъа, бир джанын ёрге кётюрдюнгмю?» — деп соргъанда, мынга ма бу Боташ улу да, Хубий улу да, Инжиевский да бары да юйюнде ашагъан бир эди бу киши. Сора ол адам алай айтды, гюнахы кесине болсун, игиси, аманы да. Мен арбазларына баргъан достаточно, деди. Ангылаймыса? Ол джукъ берген къалгъайды, биз билгенибизни, эшитгенибизни, бир адамдан бир эшитгенибизни неме этгенбиз. Эм ахырында киши къарамай къалып, ма былайда Нальчикге барып, анда ёлдю ол адам. Андан алып келгенлеринде, Юбилейныйде къабыр къазаргъа адам табылмай, бомжлагъа къабыр къаздырып, эртденбла дуасына баягъы уа ханафийле бир адам джюрюдю ол адамгъа. Киши да, ол эски шохлары, шохайларына бир адам да анга привет да джокъ, салам да джокъ, келам да джокъ. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат, уллу кёллюлюкден бери къарагъыз. Саулукъгъа уллу кёллю болсакъ, саулугъубузду. Бир адам мени къатынымдан иги къатын джокъ десе, аны къатынындан осал болмай. Мени эримден иги эр джокъ деп омакъланса, андан къыйынлыкъ болмай. Бири къызын тилейди да, биреуден, аны къызлары, бир талай къызы бар эди. Къызын тилесе, сора эртденбла келеди. Эртденбла келсе, сора бу элчиледен бир элчиле, ол джаратмагъан элчиледен бир болады да. Келеди да, сора былай-былай къызынгы тилейди десе, хо, хо, бюгече эшек къолунгу ийискеп кёргеним, дейди да, алай джууап береди. Ангыладынгмы? Сора ол адамны тёрт-беш къызы бары да, бири афганнга, бири пуштуннга, бири чуштуннга, бары да кетдиле, къан джауду бары да. Кесини миллетинден бир адамгъа Аллах тюбетмеди. Ангылаймысыз? Кесини миллетинден. Болмагъыз уллу кёллю. Болмагъыз уллу кёллю. Аллах сакъланайыкъ, барыбыз да. Керти хакъ, муслиман адамдан кенгдеди дей уллу кёллюлюк. Ол адам, дей, адамлагъа тюбеп сёлешген заманында, дейди, уллу кёллю болса, бетин былай тюрлю-мюрлю этип, былай бир джандан къарагъан кибик, былай этген кибик, хе-хе деп, былай амалсыздан сёлешген кибик, тюрлю-мюрлю этип да кетсин. Кёресе, уллу кёллю. Сен былай тюбегенинге былай къарайса да, аллына бир тонгуч чыгъып къалгъанча бир зат кёрюнюп турады ол адам. Сен адамгъа санамагъанча этип. Былай сеннге бир джумушу болуп келгени болса да, ол кесек заманчыкъны ичинде мындан ары бир дженгил къачайым муну деп, бир джумушу болуп къалгъаны болса да, Аллах бла сакъланайыкъ. Ол аллай затлары да, ол сенден бир кесек мен мийикме деп, алай кёргюзтюрге дейди ол адам. Муслиман адамгъа керекмиди, джамагъат, дейди, гугурукча петушиться этерге? Гугурук да тауукъланы ичинде бир кёрюнюш. Алай петушиться этерге чырт да болмайды, дейди. Ийнаныгъыз, уллу кёллю адам, дейди, бир адамны тапсыз затын кёрсе, ол адамны, ол тапсыз затын тамбла кюнюнде аны айгъакъ этерге излеп турады ол адам. Бир адамны тапсыз затын излеп турады. Къачан бу былай бир тапсызгъа тюшеди деп турады, уллу кёллю болса. Мени, ол эки адам бирча болуп турсала, бири Аллахдан къоркъгъан болуп, бири уллу кёллю болса, бу былай бир абыннгы деп турады. Мени тёгерегимдегиле: «Ой, молодец, къаллай ашхы адамды, ма былай бир болур эди адам», — деп хар ким алай айтырча эди. Садакъа бергени болса да, былай халкъгъа кёргюзтюп берирча. Ма бу джамагъатны ичинде бир адам ауушду, бир джаш. Джаш авария болуп ауушду да, сора былай чыкъды, былай ысхылы адамгъа эди. Сора анасы хуржунундан былай ачхаларын чыгъарып, чырт, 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 чырт деп, сора видеогъа снимать эте туралла алайда. Чырт, чырт деп чыгъардыла. «Хаджи, не? Ненча аласыз ёлюкню басдыргъаныгъызгъа?» — дейди да. Меннге сора. Сора айтама: «Эгечим, — дейме, — эгечим, — дейме. — Ол ачха алып ёлюкню басдыргъанлагъа, алагъа тёлерсе, — дейме, — къынчыгъама кетеме. Ну, ишге чыгъаргъа деп киргенликде да, кетип барама алайдан, мен да кетмейме». Сёз ючюн, адам аллай кюнюнде да, аллай кюнюнде да мугур болургъа керекди адам бир кесек. Мен аны ол алайды деп айтмайма, просто адам мугур болуп, баласы кетип баргъан бала къайгъылы болмайын, дагъыда ол кюнде да былай бир халкъ бир кёрсюн аны деп, аллайгъа готовый болуп туруп эте турады ол адам. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах субханаху уа тагъала, дейди, джаннетни хазырлагъанды кимге, дейди? Кесин ма бу дунияда уллу кёллю этмей джюрюген адамгъа, дейди. Эм да ким кесин харам ишледен тыя эсе, ол адамгъа, дейди. Хар бирибиз эсибизде тутаргъа керекбиз Аллахны сёзлерин, дейди. Къайсыла, дейди, бетлерин тюрлендиргенле адамла бла сёлешген заманларында, эмда махтанадыла, алагъа айтханды Аллах субханаху уа тагъала, дейди. Эмда адамланы алларында, дейди, бетинги буршу этме, дейди. Эмда джерде ёхтем джюрюме, дейди. Хакъда Аллах сюймейди хар кесин ёхтем этген адамны, дейди. Махтанчакъны сюймейди Аллах субханаху уа тагъала, Лукъман сурада. Джюрюген сагъатда джер джара джюрюрге керек тюйюлдю. Сёлешиб тебреген сагъатда, къалгъан сен бир хапар айта тура эсенг да, къулагъына кирмейди уллу кёллю адамны. Кесиникин айтыргъа излеб турады. Сени сёзюнгю бир айтыб бошагъынчынга дери ол адам сени аузунга чабаргъа излеб турады. Сен динни айта тура эсенг, ол дунияны айтырыкъды. Сен бир хакъны айта тура эсенг, ол башха бир фитнаны айтырыкъды. Бу сени халкъны былай кесине тартдырыргъа излеб турады. Ол адамгъа шайтан да болушады да, джамагъат. Ма бу затлагъа бир кесек эсгерейик. Бир къара, атасы, мен аллайны кёрмегенме, джашы юйде олтуруб, атасы анга прислуживать этгенин кёргенмисиз? Бир кёргенмисиз аллай затны? Бизни миллетде аллай зат болуб тебреген. Атаны юйюне кирсенг, ата дин джашайды. Ма мен барама. Мен аны джашы, мени алыб баргъанды ол юйге. Атасы анга аш-суу келтириб айлады, джашы да немеге, сталинский чюйле бла къуйругъун немеге ургъанча алайдан тёкмей турады бери. Игимиди ол? Оллахи, иги тюлдю. Атаны, ананы рызын кёрмеген, атаны, ананы сыйын кёрмеген, ол Аллахны сюймейди, эсгермейди Аллаху Тааланы кесин. Атаны, ананы аллында кесин эки аягъын былай джайыб, сыртындан джатыб, Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Адеб, ма ол уллу кёллюлюкдю. Ол уллу кёллюлюкдю. Аллах бла сакъланайыкъ. Мухаммад алейхиссалату уассалам айтды деб, Харис бин Уаххаб радияллаху анхудан алай келеди. Ким отда боллукъну юсюнден айтайыммы деб алай сорду, дейди. Мухаммад алейхиссалам. Бу джаханимде ким боллукъ деб. Ол заманда алай айтды. Ол хар бир буршу адам деб айтды, дейди. Хар бир кесин эрши буршу этиб былай сёлешгенледен деген, алай деди. Ёхтем сёлешиучю, эмда уллу кёллю адам деб айтды, дейди. Былай, мен бла былай сёлешген. Къыямат кюн Аллаху Таала къарарыкъ тюйюлдю, дейди, ол къауум адамлагъа, дейди. Дагъыда Мухаммад алейхиссалату уассалам алай айтханды, дейди. Къыямат кюн Аллах сёлешмез юч къауумгъа, дейди. Къарагъан да этмез, дейди. Эмда тазаламаз аланы, дейди. Алагъа хазырланнган бек къаты азаб барды, дейди. Ол юч къауум адамгъа. Ала кимледиле? Джылы келиб тургъанлайынан, къарт, ма, 70 лет, 60 лет болду. Ол адам зыйналыкъдан тыйылмаса. Ётюрюкчю патчах, дейди. Эмда уллу кёллю джарлы, дейди. Ангыладыгъызмы? Адам джыйылыб барабыз да, сёз ючюн, ма, тамадагъа барабыз биз. Андан бир джукъ излеб барабыз. Тамадагъа барсакъ, ол ариу сёлешген кибик, ма, этерме, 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 сени джумушунг, дейди. Биз келебиз юйге, ангылаймысыз, уже башха инстанциябыз джокъду. Сора экинчи джол айтады, ол адамны меннге иймегиз. Не Москвадады, не андады, не мындады дегиз да къоюгъуз, меннге иймегиз ол адамны, деди. Ётюрюкчю болмай не затды? Ол бизге айтханды, мен этерме сени деген. Экинчи кесин табдырмай. Не алай, не былай деб бир зат дейди. Джылы келген адам, джылы келген адам бюгюнлюкде зыйналыкъ этиб айланса, межгитде тургъан къартха сёлеше келеди, ма межгитде. Былай-былай деб, анга къараб сёлешгенимде, а сен къайдан билдинг мени зыйналыкъ этгенимни, деди ол. Да эшитгенем, дедим да, мен да алай айтдым, былай ачыуча болуб да. Сора да энди не этейим, кесими тыялмайма, бир улан любовум болгъанды да, къатыным ёлгенде анга барама, дейди. Да анга бара эсенг, никях этейим мен сеннге, юйюнг къурурукъ, дейме. Бюгюнлюкде джумагъа келеди. Джумабой къартды, сёз ючюн. Ну, Аллах бла сакъланайыкъ хар барыбыз да. Не бир адам джарлыды. Ол адамгъа юйюне барабыз да, болушайыкъ сеннге дейбиз. Ма адамгъа барабыз да, къарыусуз ол адам, болушайыкъ десек, хей, кет мындан ары деб, адам алай дейди. Аллах ары бла сёлешеди. Къыямат кюн. Ол джарлылыгъын билиб, адам болушайым деген сагъатдан ол кёллю бола эсе. Ну, Аллах буюргъан да болду, ол адам джарлы. Бизге анга къарагъыз, болушугъуз, деди. Джарлылыкъ, Аллах сакъласын, хар барыбызгъа да кереги боллукъду. Аллах разы болсун сен меннге келгенинге. Ай, Аллах разы болсун. Сени рысхынгы Аллах огъуна айландырсын. Сен берир джер, этер джер кёрмей келмегенсе, Аллахдан къоркъуб, Аллахдан уялыб келгенсе да, меннге этгенинге Аллах пайдасын берсин. Сеннге къалгъанын да Аллаху Таала къыямат кюннге дери балаларынга, туугъан-туудугъунга бу дунияда ашхылыгъын берсин. Ол дунияда да мени юсюмде Аллах сизни джаханимден къутхарсын, деди да, ол эки сёзню айт, джамагъат. Ол эки сёзню айт, андан сора сеннге не керекди? Уллу кёрюннгюлю джарлы, къарт болса да, зиналыкъдан тыйылмагъан, алдаучу патчах. Ма бу юч тюрлю адамгъа Аллах Субханаху уа Таала къарарыкъ да тюлдю, аланы гюнахларын да кечерик тюлдю, джаханимде турлукъ ол адамла. Аллах бла сакъланайыкъ хар барыбыз да. Дагъыда Мухаммад алейхиссалату уассалам алай айтхан: ким ёхтем джюрюй эсе джерде, дейди, Аллахха тюбегени болса, дейди, анга Аллах ачыулу къарарыкъ деб алай айтхан, дейди. Ма бу ёмакъла, ким, кесин менча ким бар деб, барла алай, тюрлю-тюрлю движениялар этиб джюрюгенле. Аллах бла сакъланайыкъ. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم، إنه هو التواب الرحيم العلي العظيم السميع الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Керти хакъ муслиман адам адамла бла арасын иги этерге деб айланады хар заманда да. Ачыуланмай болмайбыз, бир къарасанг, ачыуланабыз. Но ачыуланнгандан сора ол юч кюнню ичинде таубагъа къайтыргъа керекбиз, ангылаймысыз? Аллаху Тааланы налаты бизге тюшгюнчю. Бир кюнде адам ачыуланды, кюйдю, бишди, экинчи кюн кюйдю, бишди. Ючюнчю кюннге къоймагъанлайындан ортабызны иги этерге керекбиз, джамагъат. Кимге Аллах бла Пайгъамбаргъа, Аллахны саламы анга болсун, экисине аманлыкъ излеген, ол бизни джауубузду, джамагъат. Ну, кесибизге аман айта эсе, анабызгъа, кечибизге, бир адамгъа аман айта эсе, юйдегинге аман айта эсе да, кечерге керекди, джамагъат. Аллах бла аны келечисинден къалгъанына. Ачыды адамгъа былай, ну, кечерге керекди. Аллаху Таала ол адамны бизге иш этиб сынаб, бизни иманыбызны сынаб ийген эсе, биз билмейбиз, ангыладыгъызмы? Аузундан былай, кесигиз да болмаймыды? Айтмайым дей тургъанлай, аман чыгъарыб кетмейим да аузугъуздан. Аллай залим чыгъарыб кетеди. Сора, я Аллах, къалай болду бу деб айтмайбызмы, эй? Бисмиллах демей къалай бир кере ашаб иебиз. Сизни билеме, мен бисмиллах деб ашаргъа керек деб, олтургъунчугъа дери айтыб, айтыб барыб, былай бисмиллах деб унутуб къояма. Сора шугуру башында бисмиллах, аввалу ва ахиру, аллында да, ахырында дейме, бошай да билмейме, ортасында къалайгъа джетген неменча болгъаны болса. Барыбыз да адамбыз, барыбыз да инсанбыз, джамагъат. Аллах бла сакъланайыкъ хар барыбыз. Ёнкючню юсюнден да бар, джамагъат. Сагъатда ёнкюч бериб алыб джашайбыз хар барыбыз да. Аллах Субханаху уа Таала айтады: ол адам, дейди, къыйынлыкъгъа тюшгени болса, дейди, сизден ёнкюч алса, анга отсрочка беригиз, дейди. Аны ишлери тюзелгинчинге дери, дейди. Хакъ муслиман адам, сагъатда экле кёбдюле, бир къарагъыз. Алыб беригиз демегенле бар да кёбдюле. Ислам динни магъанасы олду, дейди. Муслиман адам биринчи керти адам болургъа керек, керти, дейди. Андан сора, дейди, къалгъанларына да алай къараргъа керек, дейди. Ол кесине къарагъанча, къалгъанларын да ол базманнга салыб къараргъа керек, дейди. Алайды да анга бирлиги болгъан бир къарнашы, дейди, иши къыйын болгъаны болса, дейди, кесин аны орнуна салыб кёрсюн биринчи, дейди. Сора, дейди, бир кесегин артха созсун, дейди. Бералмагъанча болса, бир кесегин кечгени да пайдалыды ол адамны кесине, дейди. Аллай иши бла ол адам, дейди, кесини бир Аллахны буйругъуна да толтуруб, дейди, Аллахны Субханаху уа Тааладан уллу саугъа алыргъа себеб болады. Абу Къатада радияллаху анху Мухаммад алейхиссалату уассаламдан эшитдим деб алай айтады. Ол адам къайсы, дейди, къууанчлы эсе, дейди, къыямат кюнню къыйынлыгъындан Аллах аны къутхарлыкъды деб. Къыямат кюнню къыйынлыгъындан къутхарлыкъ деб ол адамны джюрегинде аллай къууанчы бар эсе, дейди, къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа да къам болсун, дейди. Анга бирлиги болса, дейди, ол адамны бирлигини бир кесекчигин анга къойсун, дейди. Бютеулей бериб алыб къоймай. 3000-ин къойсанг да, 1000-ин къойсанг да, 500 сомун къойсанг да, бир затын, не зат болса да анга къойсун, дейди. Абу Хурайра радияллаху анху да алай айтады, дейди. Аллаху Тааланы келечисинден мен алай эшитгенем, дейди. Анга, ким къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа борчу бла, дейди, бир кесек заман, срокга артха созса, дейди, неда бир кесегин бермейин къойсанг да боллукъду десе, дейди, къыяматха Аллах, дейди, аны кесини тахтасындан, аршны салкъынындан, сора салкъынлыкъ болмагъан джерде, алайда орну болур ол адамны, дейди. Къыямат кюн болду, кюн ма былай энгишге тюшдю, хар кимни мыйылары къайнап, потда хар ким ма былай терлеп айланнган сагъатында, ма бу адам аршны салкъынында зауукъланыргъа Аллаху Таала кеси себеп берген этеди. Абу Хурайра радияллаху анху дагъыда алай айтады, Мухаммад алейхиссалату уассаламдан эшитдим, дейди. Бир заманда бир адам джашагъанды, дейди. Ол хар, дейди, кереклиге ёнкюч ачха бергенлей тургъанды, дейди. Къачан да кесини приказчигин ийсе, дейди, айтып тургъанды, дейди: «Эй, бар, ол адамгъа бек настаивать этме. Ол адам береллей эсе берсин, берелмей эсе артха созсун, барын да алып къойма, бир кесек анга джумушакъ бол», — деп алай айтыучан эди, дейди. «Сен алай болсанг, иншаАллах, Аллах сени да кечер», — деп айта эди, дейди, ол джумушчусуна, къаты болма ол адамгъа, деп. Сора ол адам Аллах бла тюбешгенинде, дейди, ол ёнкючге бериучю, Аллах да, дейди, Аллах аны кеси кечген этген, деп Пайгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Бюгюнлюкде бир къарагъыз, мен ачха берелмейме, дейди. Ачха берелмеген сёз да болушугъуз, къолугъуз да болушугъуз. Кёп тюрлю зат барды дунияда, ангыладыгъызмы? Болушалмай эсегиз да, къыйынлыкъ салмагъыз адамгъа. Не болушалмадыгъыз? Анга къыйынлыкъ салма да къой, болуп да къалды. Ол да файдады Аллаху Тааланы кесинде. Ма намаз этип бошаймысыз? Дуа этерге ыйлыкъмагъыз. Дуа адамны мыйысыды деген. Дуа джилигиди деген. Дуа Аллахха ибадатды деген Пайгъамбар алейхиссалам. Тилегиз: «Я Аллах, мени гюнахымы да сен кеч, мени да тюз джолгъа сен тюзет. Мени къарнашларымы, эгечлерими, мени сюйгенлени, мени сюйгенлени, мени тюз дамакъ тартхан адамланы, мени тюз джолгъа тюзетген адамланы. Я Аллах, барыбызны да, я Аллах, гюнахларыбызны кечип, тюз джолгъа сен тюзет, я Аллах». Ма бир тенгибиз бар эсе, я Аллах, ма бу мени тенгимди. Я Аллах, бу адамны да сен намаз этерча, ораза тутарча, харамдан сакъланырча, я Аллах, бу адам тюзелирча, бир адам юйдегиси бла айырылама дей эсе, я Аллах, бу эки адамны сен айырма, бирге джашаргъа, халал юйдеги асраргъа сен насып эт деп алай айтырча. Атанг, ананг динде тюл эселе, анга былай кяфырладыла деп айланмагъыз. Я Аллах, мени атамы, анамы ислам динге сен бир келтир деп. Абу Хурайра радияллаху анхудан ма акъыллыласыз. Пайгъамбар алейхиссаламны биргесине айланнганды. Анасы намаз этмегенди. Анасына бир кере къыйыкъ къарамагъанды ол адам. Сора бир джолда Мухаммад алейхиссаламны къаргъагъан. Сора алай айтхан: «Мен ол заманда да анга, мен барып айтырыкъма Пайгъамбар алейхиссаламгъа», — деген да, баргъанда айтхан: «Я Расулаллах, мени анам сеннге ма былай да, былай да айтды», — десе, «Бар, бар, бар, Абу Хурайра, юйюнге», — деп. Юйюне келирге, сора анасы таууш этген: «Эй, балам, кирме», — деген. «Мен джууна турама», — деген. Тоубагъа къайтханлыкъгъа Аллаху Таала кеси себеп берген. Бир къара. Бусагъатда кесигиз намаз этип башладыгъыз. Къалай намаз этгенигизден хапарыгъыз джокъду. Къалай намаз этгенигизден хапарыгъыз джокъ, сора атагъыз бла анагъызгъа ревизия этесиз. Ариу, динни ариу кёргюзтюгюз. Динни ариу кёргюзтюгюз. Динни ариу кёргюзтейик. Аллахны разылыгъын табайыкъ. Пайдалы ёмюр сюрейик. Бизни дуабыз ма ол ёлген къарнашларыбызгъа, эгечлерибизге, балаларыбызгъа, атабызгъа, анабызгъа пайдалыды. Не ючюн? Преграда болмай барып тургъан ол дуалалла. Къайсыла? Адам кесини ызындан не межгитге, не джолгъа, не китаплагъа, аллай бир затла, диннге пайдалы болгъан зат, джамагъатха пайдасы болгъан затла ишлеп, китапла джазып, аладан пайда болуп, аланы окъуп, адам хайырланып турса, адам барады сууаплы. Алай болмаса, сиз дуа эте билесиз. Дуа эте билесиз сиз. Этигиз дуа: «Я Аллах, сен мени къарнашымы гюнахын сен кеч», — деп этигиз. «Атамы, анамы ислам диннге сен келтир», — деп этигиз. Неге этмейсиз? Не къоркъасыз? Джети тюрлю адам, къыямат кюнню къыйынлыгъы, ма алай иссиликде тургъан сагъатда джети тюрлю адамны бири къайсыды? Бири ол адамды, кеси къалгъан сагъатында, кеси къалгъан сагъатда, «Эй Аллах!» деп таралгъан сагъатда, кёзюнден джыламугъу чыкъгъан адамгъа Аллах къыямат кюнню къыйынлыгъын кёргюзтюр тюлдю. Гъаршны салкъынында турлукъду ол адам. Бармыды хыйсаб дууада? Аллаху Таала берген бизге ашхылыкъ. Тилегиз, тилерге юйренсегиз, джыласагъыз, ма бери къара, джюрегигиз бошланнган этеди. Джюрегигиз нюрден толады. Ол джюрекни ичинде къара затчыкъларыбыз барды да, ала бери чыкъгъан этелле. Нюр болады джюрек. Аллахха кесинги бошласанг, сен барыб, меннге бу джетмейди деб барыб, президентге тарыгъыб джылагъанны хапарын айтмайма. Аллахха, киши кёрмеген сагъатда: «Эй Аллах, сен бийимсе, мен сени къулунгма, я Аллах. Мен сени къулунг болургъа термилген этеме, сени къулларынгы тизгинлеринде мени сен эт, я Аллах. Сыйлы файгъамбарны сахабасы болургъа сен насыб эт, я Аллах», — деб. Не къоркъубуз? Не къоркъургъа керекбиз? Не? «Эй Аллах», — деб бир тилегиз. Бир джамагъат, бир аз. Келин, ма бир кече кёрюгюз. 2 сагъатда былай туругъуз да, тёрт рекат намаз къылыгъыз. Астагъфируллах деб 100 тартыгъыз. Субханаллах, алхамдулиллах, ла иляха иллаллах, Аллаху акбар, ла хаула ва ла къуввата илля биллахил алиййил азим деб 100 кере тартыгъыз. 100 да салауат салыгъыз. Аны салыб бошаргъа, Аллаху Таала сизге ма тёгерегигизде бир тюрлю бир хыйсаб берликди. Сора аны бошаргъа, «Эй Аллах», — деб былай тебрегиз да, билемисе, къара ызынгызда атырыкъсыз. Уялмагъыз. Кябагъа бардым да, алайда джыларгъа уялыб келдим мен былайда, дейди. Да къыямат кюн Аллаху Тааладан уялмай тилерик да, меннге джаннетни сен бер, дейди. Аллах бла сакъланайыкъ.